Saluton. Hodiaŭ mi prezentas al vi José Antonio, esperantisto el Chilio. José, saludos vin en Sydney, Australio. Yes. Do, vi ja estas humanisto kaj esperantisto kaj hieraŭ vi prezentis faris prezentadon pri humanismo. Unue vi povas diri al niaj spektantoj, kiu estas via rolo en la humanisma movado. Vidu, la moderna humanismo estas ne religia, ne teisma vivsinteno, kiu estas organizita kiel internacia movado, la maniero iom simila al nia Esperanto movado. Kaj okazas ke mi estas kaj parolanto de Esperanto kaj membro de tiu ĉi humanisma movado. Kaj mi partoprenis la internacian humanistan kongreson pasintjare en julio en Oslo. Kaj do mi havis la ideon ke tiel ke mi venas al Sydney, mi proponis al la Sydneya esperantistoj organizi komunan aranĝon inter la esperantistoj kaj la lokaj humanistoj. Kaj tiel mi prelegis hieraŭ kaj venis la prezidanto de la Sydneyaj humanistoj. La afero laŭ mi estis interesa. Ekzemple en mia lando, ĉe la malaltaj sociaj klasoj, pli kaj pli kreskas la influo de iuj fundamentismaj pentekostaj kristanaj eklezioj, kies ideoj estas iom laŭ mi fanatikaj kaj netoleremaj. Feliĉe tio ne estas la situacio en Aŭstralio laŭ mia impreso. Bone, do mi kore dankas vin por viaj impresoj kaj ankoraŭ deziras al vi kaj via edzino tre agrablan tempon en Aŭstralio. Koran dankon, mi tre ĝuas miajn aŭstraliajn tagojn. Koran dankon al la aŭstraliaj esperantistoj.